Mabala yano e mabala aya. At least e mabala. Kulali makoba ne. Walya kufe nangu ni chinkamba fye. Umusalo wa binzwe. Ibale. Uko konse uko. Uko konse uko. Ni nshita ya bulimi ino te nshita ya kulalandalanda fyawe. Mwabombako ako mwibala. Eh, Lesa alekusunga kai Lesa aeba ati nkakupalila ne fibombelo fya minwe yobe. Nomba akupalile pa kulomba. Natantamene awe bane teni tulebomba umufyashi wa mano natuba teni mulelima nga cakukalipa lobe ukalalila fye nsala chawe January umufyashi eh ici cipani nacifilwa lobe. Eh, elo nafuma bwino fimataba. Mwe Lesa tupaleni ishuko litwatotela.